Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 2 Desanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Rapor Oditer Zeneral pour 2019 in fer sorti ki gouvernman in byen zer son depans lannen pase, me par kont i annan aryeraz dan larzan ki kliyan pa ankor pey gouvernman. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan lalwa pour sispann 13yenm mwan saler, gratwite lafen lannen. Minis responsab pour lafanmir i dir ki son vizyon pour departman ki pe travay pour redwir lapovrete dan pei, se pour fer li vin pli efikas e ed son bann kliyan pour evantyelman kapab sorti dan kategori lapovrete. Prosen levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in dir ki son plan se fer ki Legliz Katolik i reste atantiv avek tou laspe lavi imen. Nou al lo bann detay aprezan. Oditer Zeneral pe konsey gouvernman pour vin avek en bon stratezi pour ranmas en pe larzan ki kliyan i dwa li. Sa i akoz depi 1998, i annan minister, departman e lazans ki annan aryeraz dan zot bann det. Sa lenformasyon in sorti dan rapor Oditer Zeneral pour lannen 2019. Toudmenm, Oditer Zeneral Gamini Herath i dir ki gouvernman in depans mwens larzan dan bidze lannen pase e sa i en bon keksoz. Toulezan, Lofis Oditer Zeneral i pibliy son rapor lo bann minister, departman e lazans ki tonm anba son manda. An tou, sa lofis i responsab pour odit 150 lorganizasyon. Me se selman bann ki annan bokou amelyorasyon pour fer e ki lalwa zot lorganizasyon i permet ki aparet dan liv ki ganny pibliye. Bidze pour lannen pase ti 8.5 bilyon roupi e gouvernman in depans 8.3 bilyon roupi. Oditer Zeneral Gamini Herath i dir ki sa i en performans pozitiv ki montre ki gouvernman in zer byen son bidze, me par kont, lo kote reveni, sa in tonbe. Gouvernman in ranmas en total 8.4 bilyon roupi konman reveni. Ler ou konpare avek 2018, sa i mwens ki sonm reveni ki'n ganny ranmase an 2018. Ler ou konpare reveni, i osi montre ki i pa'n perform dapre forecast, dapre lekspektasyon, be in tonm lo 8.4 bilyon, i mwens ki bidze ki'n ganny aprouve pour 2019. Sa i donn nou en diferans 4.9 milyon diferans. Sa i en shortfall, ou kapab dir. Sa rapor i fer resorti ki sis lorganizasyon i annan aryeraz dan zot det. Sa i Komisyon Reveni, SRC, prensipalman seksyon taks, Lazans pour Devlopman Nasyonal Resours Imen, ANHRD, Lazans pour Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, Lazans Swen Lasante, Lotorite Zone Endistriyel e Minister pour Later, Lakaz e Lenfrastriktir e Transpor lo Later sa letan. Serten parmi i annan aryeraz depi 1998. An tou, sa i fer en sonm anviron 729 milyon roupi ki pa ankor ganny kolekte avek kliyan. Msye Herath i dir ki gouvernman i bezwen rod en fason pour anmas sa larzan lannen prosenn. Nou dan letarzi la, reveni gouvernman i pa ranmas reveni parey bann lannen avan. Alor, nou bezwen ranmas tou sa larzan ki bann kliyan i dwa an term taks, an term bann lezot sours reveni. Alor, petet sa en moman pour gouvernman neseserman konsider vin avek en strateji, konsider pour donn en discount. Akoz total i 725 milyon. Si ou donn en discount 25%, ou pou ranmas alafen di zour en sonm 547 milyon. 25% i en discount signifikan. Alor se gouvernman ki bezwen met son lanmen lo la. I osi annan en sonm 2.5 milyon dolar ki pa ankor anmase. Msye Herath i dir ki en lakonpannyen etranze i dwa gouvernman larzan, me in pey zis en porsyon e ladiferans pankor ganny peye depi 2016. Lakonpannyen etranze i ti dwa gouvernman, an term stamp duty, 16.5 milyon dolar. Sa i atraver en tranzaksyon e atraver en lagreman ki sa lakonpannyen in sinyen avek gouvernman, in pas sa lobligasyon lo en lakonpannyen lokal an 2019. Alor, dapre sa lagreman, sa lakonpannyen lokal in peye 14 milyon dolar. Sa larestan 2.5 milyon dolar i sipoze peye atraver de morso later. So, olye peye 2.5 milyon dolar, sa lagreman i fer provizyon pour sa lakonpannyen transfer de morso later lo gouvernman. Sa i pankor arive. Menm si rezilta in montre ki i annan amelyorasyon an sa ki konsern depans bidze, Oditer Zeneral i dir ki i annan plis keksoz ki bann kontab i kapab fer pour ranmas en pe plis larzan. Mon lans lapel ankor enn fwa avek bann accounting officers, fer demars pour ganny kotasyon boner lannen. Alor, boner lannen, ler ou konpar bann pri, bann komodite ki ou aste pandan lannen 2021, alor ou konnen kote ou kapab fer savings. Be sa rapor ek bann rapor avan, nou'n fer sorti, i annan landrwa nou kapab fer pli byen an se ki konsern procurement. Oditer Zeneral, Msye Herath, pe demann tou bann minister, departman e lazans gouvernman ki zot kont i ganny odite par Lofis Oditer Zeneral pour gard byen bann rikord esansyel, akoz mank rikord i enn bann problenm ki zot pe rankontre ase souvan. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour sispann 13yenm mwan saler e gratwite lafen lannen. Sa sispansyon i aplik selman pour sa lannen. Deba lo sa prozedlwa in ale pour preski en lazournen antye. Letan i ti prezant sa prozedlwa bomaten, Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ti repran sa ki'n deza dir, ki sitiasyon ekonomik akoz COVID-19 pa pe permet gouvernman pey 13yenm mwan saler sa lannen. Dapre kalkilasyon ki'n ganny fer, sa i pou save gouvernman anviron 541 milyon roupi. Sa sif i enkli peyman travayer gouvernman, parastatal e sekter prive. Nou kapab konstate ki sa kou i enorm e pei i senpleman pa pou kapab afford an se moman. I nesesit en sispansyon laplikasyon sa provizyon lalwa ki gouvern peyman 13yenm mwan pour lannen 2020. Pour gouvernman kapab kontinyen soutenir nou frer ek ser ki vwar zot dan bezwen, sa pti gin reveni ki pe antre i bezwen ganny servi byen e entelizaman pour kapab soutenir zot ositan ki posib e fer depans ki neseser pour pei. Pour kapab kit sa pep byen e an bonn sante ziska ki nou lekonomi i kapab repran son lelan. Nou depans i bezwen dapre nou mwayen. Gouvernman i rekonnet ki i annan serten ki'n travay dir e donn plis dan travay pandan sa letan kriz. Par egzanp, bann travayer dan servis esansyel. Me an se moman, i neseser ki nou tou nou fer serten sakrifis. Largiman parti minoriter, sirtou manm proporsyonnel Johan Loze, i ki in napa konsiltasyon pour vwar si sa ki pe ganny en saler pli ba pa ti a'n kapab ganny sa 13yenm mwan saler. Sa ki nou'n gannyen instead, se Vis Prezidan ti vin devan Lasanble, in fer li en prononsyasyon konmkwa ki pou kout 500 milyon roupi pou pey 13yenm mwan saler pou tou dimoun, gouvernman e sekter prive. I pa'n zanmen dir nou konbyen ti pou koute si nou ti pou sey anpar bann ki pli ba avek en 13yenm mwan saler. Sa konversasyon pa'n ganny fer akoz sa konsiltasyon pa'n ganny fer. Lo kote mazoriter, sirtou atraver manm elekte pour Bel Air, Norbert Loizeau, se move zesyon larzan Leta par gouvernman avan ki'n ede fer travayer pa ganny sa 13yenm mwan. Ozordi, tou bann manm Lasanble, sizyenm Lasanble, apre sa dizoudman, in ganny peye, gouvernman in pey anviron pres 30 milyon. Sa 30 milyon, si pa ti'n dizoud Lasanble, Mr Speaker, ozordi, tou dimoun ti pou ganny 13yenm mwan saler. E mwan osi, mon ti pou ganny mon pti end of year. Apre lannen prosenn, nou ti a gete. Ler nou manda i fini, si i annan pour donn nou, zot ti a donn nou. Si ti napa, zot pa ti ava donn nou. Me selman omwen, 13yenm mwan saler pour sa lannen ti pou ganny kouver fasilman. Me sa in ganny arive, Mr Speaker, atraver move planifikasyon, pa gouvernman Ramkalawan, Msye Ramkalawan, move planifikasyon, move zesyon larzan par zot gouvernman. E lo sa size ki ansyen minis e manm Lasanble in ganny peye alafen zot manda, me travayer pe ganny demande pour konpran ki pou napa 13yenm mwan saler, Minis Hassan i dir ki sa bann peyman ti'n fini fer. I ti ganny fer avan eleksyon. Savedir larzan in fini ganny peye. Minister Finans napa nanryen ki kapab fer. Sa ki nou, nou pe focus lo la, la, se ki bann peyman ki pe vini, ki sa nou annan kontrol lo sanmenm sa, sa bann nouvo lamannman lalwa ki pe anmennen. Me pour bann peyman ki'n fini ganny fer dan lepase, e i fini ganny fer, sel ki zot pou kapab vini, se regilariz sa bann peyman. Lo sa menm size, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, i dir sa i en desizyon ki gouvernman avan ti'n fini fer. Sa ki ti arive, se ki ler Lasanble ti ganny disoud, e ler eleksyon in fini, nou ti ariv a sa ki nou apel end of term. Alor, e sa ti anba gouvernman presedan, e zot in peye akoz ti dan bidze pour prezidan ek bann minis, etsetera, akoz ti sipoze annan eleksyon prezidansyel. E alor, ler disolisyon in arive, otomatikman tou bann peyman ti ganny fer. E i pa en kestyon la revizit li. Sa se en desizyon ki ti'n fer depi avan, anba gouvernman presedan. Lo son kote, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i dir en dimoun ki'n travay i bezwen ganny sa ki devret, me lopozisyon i la pour kestyonnen e rod leklersisman. Dimoun i bezwen konpran pour dir, konman lopozisyon, se nou ki bezwen anmenn konsern vizavi en lalwa e gouvernman pour vin defann son lalwa. E gouvernman pe defann son lalwa dan lesans ki pe donn nou serten leksplikasyon ekonomik, ki nou tou nou konpran bann leksplikasyon ekonomik. Me selman i annan bann serten leksplikasyon ki petet nou pa'n gannyen, ki neseser pour nou klersi, akoz pa kapab les dimoun forgo en keksoz ki, pa pran en keksoz ki zot in travay pour gannyen. E ler nou pe get sa bann lamannman lalwa, nou'n annan konversasyon ki'n dir ler nou ava kapab, nou a donnen. So sa lamannman i fer ki pour sa lannen, dimoun pa pou ganny 13yenm mwan, me kan ki nou pou pey 13yenm mwan pour sa lannen? Nou pa pou kapab pey li lannen prosenn, akoz lannen prosenn, 13yenm mwan lannen prosenn ki pou antre. Ou konpran? So, i annan tou bann size ki bezwen ganny souleve, e mon konnen pour dir i annan dimoun ki santi pour dir petet nou, nou pe fer politik ek sa size, me i annan osi en gran group dimoun ki pou realize pour dir sa bann keksoz i bezwen ganny demande, i bezwen ganny diskite, akoz zisteman se sa rol Lasanble Nasyonal e nou rol konman lopozisyon, se pour regarde si i annan en pwennvi diferan avek sa ki gouvernman pe anmennen. Retourn dan Lasanble, mazorite LDS ti vot an faver sa prozedlwa e parti US pa ti vote. Okenn ki kont? Lasanble Nasyonal in vot an faver lamannman dan lalwa konfiske byen mal aki dan ka bann ka sivil. Letan i ti prezant sa prozedlwa yer apremidi, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ti dir ki sa lalwa i enn bann pli gro zouti dan lalit kont fleo drog. E se sa sispe ki bezwen prouve an kour ki pa'n ganny sa bann byen atraver aksyon kriminel. Sa bann lamannman, Minis Fonseka ti dir, pe armoniz serten provizyon sa lalwa avek lalwa kont blansisaz larzan e finansman terorizm pour konform avek pratik e norm enternasyonal. Definisyon criminal conduct i annan menm sans ki anba seksyon 3(9) Anti-Money Laundering and Countering the Financing of Terrorism Act 2020. Definisyon benefit for criminal conduct i pou ganny defini konman larzan oubyen byen ki'n gannyen oubyen realize direkteman ou endirekteman par en akt oubyen en kondwit kriminel. Definisyon propriyete i pou enkli byen reel ou personnel, sa ki en dimoun i erite, e i konpri menm bann byen enkorporel, parey par dan en konpani, par egzanp, e byen virtyel e byen an deor Sesel osi. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, ti eksplike ki sa lamannman pe retourn en provizyon konsernan kont labank ki Lasanble ti amande an 2017, akoz fason ki FIU ti pe fer son travay. Sa ki ti pe arive, se ki ti annan en focus ki ti'n ganny mete lo anmas larzan, met responsabilite pour prouve ki sa larzan i larzan prop, parey ou'n dir, lo bann quote unquote criminals, lo bann dimoun ki ti anba soupson, e avek en bi fer en deal avek zot pour zot kapab relinquish en pe zot larzan e al avek en pe. Dirizan Lopozisyon, Sebastien Pillay, ti donn en legzanp ki fason ki sa desizyon an 2017 in kree difikilte. Pran ou de drug dealers. Enn i fer son larzan e i aste en lakaz. Lot i pran son larzan, i met dan labank. Avan 2017, ou ti kapab chase tou le de proceeds ou. Ou ti kapab al pour sa lakaz ki sa drug dealer in sipoze aste, e ou ti kapab al pour sa larzan ki sa drug dealer i annan dan labank. Apre 2017, sa enn ki annan son larzan dan labank, ou pa ti kapab al touse ou. Akoz anba Proceeds of Crime Act, ti nepli annan en definisyon ki enkli kont labank. Apre ki plizyer manm in koze, parti mazoriter LDS ti vot an faver sa prozedlwa e parti US dan lopozisyon pa ti vote. Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki son vizyon pour departman ki pe travay pour redwir lapovrete dan pei, se pour fer li vin pli efikas e ed son bann kliyan pour evantyelman kapab sorti dan kategori lapovrete. In dir ki son plan se pour fer serten restriktirasyon dan fason ki sa departman i delivre son servis. E i ti dir sa pandan en vizit ki i ti fer kot sa departman bomaten. Vizit Minis Zialor kot departman ki pe travay pour redwir lapovrete dan pei ti loportinite pour li koz avek bann travayer e osi vizit diferan biro dan sa departman ki baze Providence. In dekrir son vizit konman enn ki permet li konn pli byen manda sa departman e osi partaz vizyon ki i annan an term nouvo stratezi e polisi e lapros ki anvizaze pour sa departman. Zot vizyon ki zot anvi, zot pe propoze pour bouz ver lavan, e menm vizyon ki mwan personnelman mon ti annan ansanm avek nou senior management, ki de trwa meeting kot nou annan pour fer restriktirasyon. E zot pe mazinen ki la avek lenformasyon ki'n ganny anmase, nou'n anmas bokou, bokou lenformasyon kot poverty alleviation pandan bann lannen. I annan bokou keksoz ki'n ganny fer, zot pe kalkil selman fodre keksoz i evolye, ki nou annan plis ledikasyon, plis empowerment avek bann dimoun e bokou plis prevansyon. E vwala, i egzakteman anliny avek sa ki nou ti pou pe fer. Savedir, lo zot kote pou napa rezistans, zot dakor, nou pou zis prezan al diskit, en negosyasyon, al diskite lo ki mannyer, ki bann detay, ki mannyer administrativman, ki mannyer administratively nou pou al fer sa. I dir i neseser annan serten restriktirasyon akoz i annan servis ki sa departman pe ofer ki deza pe ganny fer par serten lezot departman gouvernman. Zot pe fer bokou lentervansyon lo bann progranm ledikasyon ki apel mentorship. Zot fer bokou sipor, sa definitivman, be nou annan departman lafanmir osi ki fer en pe, nou pou armonize, regarde, e bann ka, ki bann ka lakaz, bann problenm lakaz, problenm sosyal, i deza annan bann minister, i deza annan bann diferan departman ki sipoze pe anmas sa bann problenm. Mon krwar i annan en pe duplication, i annan en pe keksoz ki pe ganny fer de fwa, trwa fwa. Ansanm gouvernman kot Vis Prezidan pe met an plas en progranm pour kapab vwar, pour anpes duplication, pour vwar electronically ki mannyer bann dimoun ki ganny asiste ouswa ki pe demann lasistans, kot zot pe al dan diferan departman zot, ki mannyer nou capture pour nou konnen ki keksoz ki ganny fer, ki ganny swivi, sa i ava ganny fer pour nou kapab ed en pti git poverty alleviation, pour li kapab, i pou annan pandan en letan kot pandan tranzisyon. Minis Zialor i dir okenn kliyan ki zot ka i deza la kot sa departman e ki pe ganny asiste pa pou ganny afekte. En fanmir ki kekfwa ti pe ganny sipor lo kote sosyal, lo kote lakaz. Prezan kekfwa letan in fini ganny ede, ouswa si i pe ganny transfer avek en lot departman, Poverty Alleviation i kontinyen reste avek li lo sa kote prevansyon, lo kote siport li, lo kote reganny feedback pour regarde pour fer sir ki i pe ganny kape. Minis, ou mesaz pour bann kliyan Departman Lapovrete? Ben, mon pe dir ek zot pour dir in ler pour nou sorti dan lapovrete. In ler pour nou sorti de fason efikas, de fason kot nou ganny kalite lavi pour nou, ki nou fyer avek nou zanfan demen tou, e in ler apre osi pour nou kapab pran men nou lavi, me selman pa trakase, letan zot pe fer sa, sipor i la, e nou annan konvenki ki nou bann metod ki nou pou fer, nou pou toultan kominik avek zot, nou pou toultan negosye avek zot, pour nou, en kote lanmen nou pe dir ek zot responsab, pran responsabilite, en kote lanmen nou pe dir ek zot, selman pa per, nou pou siport zot pandan sa tranzisyon, nou pou siport zot dan zot parkour pour zot kapab arive debout lo zot menm, sorti dan lapovrete. Minis Zialor i dir plis detay lo bann restriktirasyon ki pou ganny fer pou anonse pli tar, e in osi reasir bann travayer sa departman ki menm si serten zot pou bezwen bouz dan kek lot seksyon, okenn zot pa pou perdi zot lanplwa. Demen, le 3 Desanm, Sesel pe zwenn avek larestan lemonn pour selebre lazournen bann dimoun avek dezabilite. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis responsab pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki tenm ki Nasyon Ini in swazir pour sa lannen se pli byen rekonstri en lemonn dirab apre COVID, ki enkli e pran kont dimoun avek dezabilite. I dir ki dimoun avek dezabilite i enn bann group ki pli ganny met dekote dan lasosyete e dan bann moman kritik se zot ki souvandfwa ganny pli afekte. I dir ki pei i onor bann dimoun ki viv avek en dezabilite fizik e mantal e ki bokou pe fer pour amelyor zot kalite lavi. I dir ki pei i bezwen fer sir ki annan ase travayer kalifye e lezot resours pour fer sir ki bann zefor ki pe ganny fer pour amelyor lavi sa bann dimoun i vin pli efikas. In osi felisit bann profesyonnel, lenstitisyon e osi lorganizasyon non gouvernmantal pour sa ki zot pe fer dan lavi bann dimoun avek dezabilite e zot fanmir. Prosen levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in dir ki son plan se fer ki Legliz Katolik i reste atantiv avek tou laspe lavi imen. Le 8 sa mwan, Kardinal Maurice Piat, lo non Lepap François, pou pas pouvwar Legliz Katolik Sesel avek Monsenyer Harel, ki pe ranplas Monsenyer Denis Vieux, ki pe al pran son retret. Dan son premye entervyou avek SBC, Monsenyer Harel in osi dir ki ansanm avek bann pret, relizyez e laik, i pou esey anmenn parol Zezi dan realite lavi toulezour. Mwan, mon lanbisyon, en pe mon swe, se fer en bout semen avek Legliz de Seychelles pour ke ansanm nou kontinyen et atantif a tou sa ki fer lavi bann imen. E sa bokou byen enportan, kan nou get Levanzil, Zezi finn enterese avek lavi dimoun, en, zot sante, zot ekilib psikolozik, zot mannyer viv ant zot, zot mannyer viv dan lakreasyon. Se tou sa ki enteres Zezi, se limen ki enteres Zezi. E Zezi in vin lo later pour permet nou grandi dan limanite. Alor, se sa mwan en pe mon swe, ki fer en bout semen avek Legliz de Seychelles, savedir avek bann laik, bann relizyez e bann pret. Nou fer ansanm en semen pour atantif a sa ki lepep de Seychelles pe viv, de valer, de difikilte, de defi, e dan sa konteks la, dan sa realite la, esey viv de Zezi. E zot a ganny sans konn plis lo Monsenyer Harel dan en profil lo li ki nou pou pase byento. Prezidan Wavel Ramkalawan in retourn dan pei swivan son vizit deta 3 zour Moris. Prezidan e son delegasyon ti retourn dan pei yer swar lo sa menm avyon IDC ki ti al lo la. Lo dernyen zour son vizit yer, ansanm avek son delegasyon, i ti al kot headquarters Komisyon Losean Endyen ki trouve Ebène, sid avek kapital Port Louis. Sesel in zwe en gran rol dan kreasyon sa lorganizasyon rezyonal. Laba zot in koz lo lenportans pour relans sa kolaborasyon kolektiv pour plis devlopman dan larezyon e bann pei manm. Avan al kot headquarters COI, Prezidan e son delegasyon ti asiste en rankont biznes kot lotel Sugar Beach, Flic en Flac, ki Bord Lenvestisman Ekonomik Moris ti'n organize. Reprezantan kominote biznes Moris ti osi asiste sa rankont. Prezidan in envit bann biznesmenn morisyen pour vin envesti isi Sesel, ki i dir a ede diversifye bann lantrepriz lo nivo ekonomik e komersyal. Prezidan in dir ki i pou fer leneseser pour fasilit sa demars. Mon senserman krwar ki Moris avek Sesel, nou annan en gran lavenir. Mon krwar dan Moris konman en pei frer, konman en pei legzanp dan Losean Endyen. E alor mon ouver mon leker pour mwan envit zot pour vin envesti dan nou pti pei. Nou ava kapab regarde ki mannyer nou devlop sa partnership bokou plis. Mon panse i annan bann aks de kooperasyon ant le pei ki nou pou reafirme, e o nivo de EDB, nou pou ensure ki nou met sa Mauritian desk la, konman le Prezidan fek dir, laba, pour kapab fasilit tou bann envestiser morisyen ki ve al ver Sesel, me osi bann Seselwa ki enterese vin ver Moris. E ver lafen bilten, nou pou pas lo interview ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer avek medya Télé Plus Maurice. E pandan son vizit Moris, Prezidan Ramkalawan ti profit lokazyon pour zwenn ansyen konsil onorer Sesel, Guy Fock. Msye Fock in konsil onorer Sesel Moris depi 1991 e i ti pran son retret an Mars sa lannen. Prezidan Ramkalawan in remersye Msye Fock pour sa kantite lannen ki in rann servis Sesel. I ti dir li ki Sesel i dwa li en rekonesans imans. Msye Fock ti enform Prezidan ki ti en loner e privilez pour travay konman konsil onorer Sesel e le moman in arive pour pas sa responsabilite avek en lot dimoun. Ozordi, le 2 Desanm, i Lazournen Enternasyonal Labolisyon Lesklavaz. Pour komemor sa dat istorik, Mize Listwar Nasyonal in organiz en legzibisyon lo listwar lesklavaz Sesel. Sa legzibisyon ki ouver ozordi, i retras listwar bann lesklav ki ti ganny anmennen Sesel depi larive bann premye kolon Franse an Out 1770. Sa legzibisyon i donn lenformasyon lo bann dat enportan ki'n mark lesklavaz Sesel e kondisyon ki bann lesklav ti bezwen viv e travay ladan. Alice Japhet ti ganny arase avek son paran Mozanbik e anvoye Sesel ant 1860 e boner dan bann lannen 1870. I ti bezwen travay konman nennenn zanfan bann lafanmir ki ti ganny konsidere konman gran blan sa lepok. Alice i pa'n zanmen kapab revwar son paran. In pas son lavi antye isi. Dan sa portre, ou vwar li avek son zanfan ki'n vin zanset plizyer Seselwa. Sa i zistwar enn parmi sa plizyer lesklav ki ti annan Sesel. E legzibisyon ki Mize Listwar Nasyonal in organize lokazyon Lazournen Enternasyonal Labolisyon Lesklavaz ki tonm le 2 Desanm, i retras lavi bann lesklav Sesel. Fer dimoun en pti pe konsyan lo bann atrosite ki'n arive dan lepase konsernan trafikaz lesklavaz, e osi an menm tan pour sansibiliz dimoun lo bann nouvo form lesklavaz ki pe arive dan lemonn e bokou dimoun ganny afekte. La ki nou pe selebre 250 an larive premye zabitan Sesel, sa legzibisyon i fer nou rapel ki ti annan set lesklav dan sa premye group 28 dimoun ki ti debark lo Sainte-Anne. Plis lesklav ti kontinyen vin Sesel apre sa. An 1835, letan lesklavaz ti aboli, ti annan 6521 lesklav dan en popilasyon 7500 zabitan. Pompey ti konn touy Msye Ina, akoz Pompey li, Msye Popinel ki ti aste li, ki ti anmenn li isi. Bann gran blan. Zot ti vann li ek Msye Ina. I ti la anler kot Sato Mamel la. Ler la lensidan ti arive. La kot Sato Mamel, kot Ladi Misel, li ti annan en fiy, sa fiy ti apel Mars, ti en zenn fiy lesklav, i ti konn sa fiy li. Ou konnen, total dan plantasyon. Be prezan li, Msye Ina, tou le swar i pran sa fiy, anmenn sa fiy dan lasanm ek li, i rape sa fiy. Prezan i fini rape sa fiy la, i met sa fiy azenou, i met ros dan lanmen. I met en ros lo latet, de ros dan lanmen, fer li azenou. Prezan i met de lesklav, i dir vey li, li dormi li. Konmsi penitans ziska bomaten. Sa legzibisyon i ouver pour piblik ziska lafen Fevriye 2021. Lanbasader Lasin pour Sesel, Madanm Guo Hui, in ozordi apremidi fer donasyon avek Lasanble Nasyonal. Sa ti bann parasol, tas e pin avek logo Lasanble Nasyonal lo la. Sa donasyon ti dan prezans bann manm e travayer Lasanble Nasyonal. Madanm Hui in dir ki sa don i vin apre demann sizyenm Lasanble avek son predeseser. In osi dir ki sa i souliny lyen for ant gouvernman Sinwa e gouvernman Sesel e ki i swete ki sa kolaborasyon i kontinyen ant le de. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, i swete ki sa relasyon i kontinyen. Mon souhait sincère, Madame l'ambassadrice, est de continuer à avoir une collaboration positive et progressive entre l'Assemblée nationale des Seychelles et l'ambassade de Chine, une intention que vous avez aussi exprimée de votre côté. Il y a sûrement d'autres domaines de collaboration que nous aurons l'occasion d'examiner et de discuter au cours des prochains mois, et j'espère que ces discussions seront aussi fructueuses que par le passé. Ti annan en aksidan Pointe Larue apremidi ki'n kraz bus stop monte kot airport. En loto ble car hire ti'n bat dan sa bus stop, kraz son pilye devan e zet en parti son twatir ater. Lapolis in dir ki ti ganny alerte lo sa aksidan ver 6h30 aswar. Dapre rapor, drayver sa loto ti pe fer direksyon sid, i dir ki son volan ti bloke e in fer li al rann lapel dan sa bus stop. Letan sa aksidan ti arive, sa drayver ti dan transpor avek son madanm e en pti fiy. Zot pa'n ganny gran dimal. Lapolis in konmans en lanket dan sa lensidan. Nou retourn lo size nasyonal. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir lanfaz i bezwen ganny mete lo aksyon pour enplimant e realiz langazman ki Sesel e Moris in sinyen. In dir sa dan en antretyen ki in fer avek manm lapres Télé Plus Maurice. Prezidan Ramkalawan in osi reponn kestyon lo son gouvernman e son rol konman en pret. Msye Prezidan, kan ou pe eksprim ou lopinyon e ou bann lide lo le relasyon bilateral, sirtou, epi miltilateral, konman ou krwar nou kapab pas lo, fer en tranzisyon ki bann MOU pa res tro dormi dan en tirwar e ki nou vreman walk the MOU? Be, sa i en pwen ki mon'n fer avek Premye Minis se maten, ki pou dir fodre nou arete dan sa moman kot nou swazir bann langaz pli zoli, nou anbelir bann langaz pour nou ganny en MOU, apre sa nou met li dan en tirwar. Mwan, depi ki mon'n ganny elir, mon'n fer kler ki le gouvernman, ladministrasyon ki mon dirize, li bezwen en ladministrasyon ki pas a laksyon. E alor, sa de MOU ki nou'n sinyen bomaten, mwan, mon pou fer sir ki bann kondisyon, bann prozeksyon, tou sa ki nou'n mete ladan, nou pas a laksyon. Sa mwan mon pou pouse. E mentnan mon espere ki Moris osi tou fer la menm soz. E se selman letan nou pas a laksyon ki sa progre pou arive, byensir. Eski ou pa krwar ki in ariv letan pour nou fer en vre esanz diplomatik, menm o nivo anbasader, me o nivo de konsil, pour ki i annan kanmenm en swivi, de sa bann dosye la e de bann MOU ki nou pe sinyen. Lo kote letablisman anbasad, Sesel, avek COVID, sitiasyon COVID, nou pe redwir bann lanbasad. Alor, i pa pou fer sans pour nou ouver en lanbasad Moris a ler aktyel. Me annou pa bliye, Sesel Moris, 2 zerdtan edmi, i parey ki si ou res dan en gran lavil, ou sorti la pour 2 zerdtan edmi pour ariv lot lavil ki ou pe al vizite. Alor, mon panse ki avek lakominikasyon osi, tou bann kominikasyon modern ki egziste ozordi, Sesel avek Moris pa devret zanmen annan en mank kominikasyon. Alor, i pa letablisman bann lanbasad ki nou bezwen, me se sa kominikasyon konstan. Msye Prezidan, mon demann en perspektiv d'un elekter oubyen en abitan de Sesel, konman ou pou eksplik ou vre misyon ki ou'n anmennen dan Moris pandan 2 zour o pep Seselwa pour zot kapab sezir lenportans stratezik de sa? Well, i annan bokou kestyon deza. Ki fer mon'n vin Moris en mwan apre eleksyon, ensidswit. Sa ki lepep Seselwa i bezwen konpran, se ki travay ki nou annan pour fer, i pa zis travay Sesel. Sesel i en gout dan Losean Endyen. Sesel i bezwen travay an relasyon avek lezot pei. E lefe ki Moris i lanmenm la obor nou, Lakomisyon de Losean Endyen i lanmenm la obor nou, nou bezwen rode ki mannyer nou kapab. Par egzanp, o nivo ledikasyon, ki nou'n koz lo la, e yer mon'n ganny sans koz osi avek American Campus, pour nou regarde ki mannyer nou kapab ganny scholarship. Lo kote lasante, lo kote lendistri, lo kote komers, i annan en levantay keksoz ki nou'n koz lo la deza. E en lot soz, par egzanp, nou annan nou de bato Coast Guard ki pe fer dry docking isi Moris. E tou sa se bann areas kot anmenmtan osi nou bezwen regarde, be, sa dry docking, eski i pa moman pour nou regard posibilite pour nou annan nou prop dry dock Sesel? So, nou bezwen sorti dan sa lespri kot nou met blinkers, parey nou dir an Angle, me annan sa louvertir. E mwan, mon pe senpleman rod sa ki pou fer Sesel avanse. E se sa ki Seselwa pou resanti, parski zot pou trouve ki pou dir i annan keksoz ki pe bouze. Msye Prezidan, si mon pou fer en dernyen kestyon, mon'n ekout ou byen se maten konsernan Sesel pour tou son zanfan, tranzisyon tre demokratik e tou. Konman eski en prezidan, apre 43 an ki'n vin o pouvwar e ki'n konn lezalea de lopozisyon, li pou servi menm ladministrasyon, menm dimoun otour li pour li sanze? Ki ou bann reset mazik? I annan en keksoz ki'n arive Sesel pandan tro bokou letan. E ozordi sa sanzman pe arive. Konnen bann civil servants, zot swiv lord, zot swiv policy of the day. Se sa zot responsabilite. Me la nou, nou pe dir avek bann civil servants, zot osi bezwen servi zot lespri. Zot bezwen travay pour lepanouisman sa pep. E mon kapab dir avek ou ki deza, I mean, mon State House, mon pa'n sanz en manm staff. Mon'n gard menm staff ki ti la oparavan, me i annan en transformasyon. Transformasyon, premyerman, dan lafason ki mon kominik avek zot, zot santi i annan sa eleman imen, e dezyenmman, zot santi ki zot kapab pran linisyativ. Nou pe sorti dan en sitiasyon kot zot pa ti ganny drwa pran linisyativ dan bokou sans. Zot ti bezwen kalkile, be, ki pou arive si mon fer sa, sa, sa. Me la ozordi, zot dan en pozisyon kot zot kapab pran linisyativ, e letan nou trouv linisyativ i ganny pran, se lepanouisman e en progre ekstra, parski sa relasyon i pous zot pour zot donn zot meyer. E se sa ki nou pe trouve ozordi Sesel, e se sa ki pou anmenn sa sanzman. E an 90, ou'n netwaye avek en sermon. Eski ou atann ki legliz vin netway ou dan en pros avenir? legliz vin netway mwan? Eski zot les sa posibilite, laport ouver, sa pozisyon ki ti pran an 90? Well, be, mon krwar se sa ki bokou dimoun pa realize. Mon krwar en pret anglikan ki pe lisansye, ki pe pratike. Le 26, apre lanons eleksyon, se mwan ki ti prezid Lekaristi dan mon legliz. E tou le dimans, mon beni bann zanfan dan legliz, mwan. E pour Nwel, mon pou osi prezid Lekaristi. Donk, mon reste premyerman, e la mon anvi ki ganny sa kler, mon reste premyerman en paster, en pret dan legliz Anglikan. Sa rol politik, li pas an dezyenm lye. Le minister, se mon premye lapel, e sa zanmen pou sanze. E avek sa, nou ariv ver lafen bilten, annou revwar bann gran tit sa bilten. Rapor Oditer Zeneral pour 2019 in fer sorti ki gouvernman in byen zer son depans lannen pase, me par kont i annan aryeraz dan larzan ki kliyan pa ankor pey gouvernman. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan lalwa pour sispann 13yenm mwan saler, gratwite lafen lannen. Minis responsab pour lafanmir i dir ki son vizyon pour departman ki pe travay pour redwir lapovrete dan pei, se pour fer li vin pli efikas e ed son bann kliyan pour evantyelman kapab sorti dan kategori lapovrete. Prosen levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in dir ki son plan se fer ki Legliz Katolik i reste atantiv avek tou laspe lavi imen. E vwala, nou termin sa bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.